Lhomi toh kilungset thusim hi tunin episode 2 ana ngai u hite. Episode 1 hi na ngailou lai ahile description a hi a link toh kihung koi tha ding ahi. Tun thusim chu ana pan kit tau hite. Jessica nu le pa jong chu alungdong lheh lhonin, amanin la ana hou ngam lhon pon pasal pa chu. Jessica nu le pa jong chun Lhomi chu thipbeh a anungjui a hoikom a um em tia gadel ding ati lhon le, Lhomi in jong ahung mu in, amani jong akichat val na lam lhonin, kol a chun akitang suh lhon ni jenge. Hinlah vangphat umtah in Jessica nu le pa vang chu ima ana ti lhon poi. Amanin jong alunggel a chun gangchel a kile a, inlanga mi seipeh a, police ho seipeh dingin lung agel lhonin, hinlah Jessica nu vang chun Jessica hi hilai gam a mang ahin, ama jong chu lai mun a hi um den ding ahi. Einin jong thipbeh in che hitin, Lhomi nung chu thipbeh beh a ijui di, mun khat a kingah na hi eini jong thipbeh a ivet lhih lhon di, atin Jessica pa in vang atijat jeh chun ima jong seilouvin chomkhat set athipbeh jenge. Jessica nu in, nahung nom lou le hung dan, ken kanao Jessica kagel khoh e, atin lampi chung lam a chun akaldoh kit tai. Jessica pa jong chun nommo asah jeh chun ajinu chena lam chu aman jong agel khoh na jal in thakhat in achepi in, amanin jong ajui jui lhon le Lhomi umna in chu ajui doh phat uva chun, amanin jong thipbeh in thingphung a kon ave lhi tho uvin, amanin jong avet vet ning lhon phat na chun Lhomi chu mihem mel in ahung kilang kit tan. Chomkhat jouvin amanin jong Jessica achanu chu amu uvin, amanin jong che a hou ding ham tia agel le, akichat lhon jeh chun amanin jong chulai thingphung a chun ana khovah den lhon tai. Jingkah ahung hi phat in Jessica nu le pa chu chulai Jessica umna mun a chun a insung a chun alut lhon in, jingkah matah ma hi jeh a chun Jessica jong chu ana thou naipoi. Pasal pa chu ahung thoudoh in, aman jong koi nahi lhon ham, ipi nahung ngaichat lhon ham tia adoh le, amanin jong Jessica nu le pa kahi lhon e, atipeh le, pasal pa jong lungdong tah in ave den jengin chomkhat jou phat in, chulai in hi itin hung mudoh lhon ham, koi toh nahung u ham tia adoh doh le, adoh laitah a chun Jessica ahung lhaidoh in alupna langa konin anu le pa amu chu atha anom lheh jenge. Chomkhat jouvin Jessica pa in jong kihetmo sah tah in, hiche lai gamsunga hi Lhomi um ham, atipeh le pasal pa in, ipi Lhomi nahol ham, hilai muna hi imacha aumpoi, keihon jong imacha git jong kajakha pouve, tin akilep e. Jessica nu le pa jong amani umna a chun chomkhat ni thum ham aum lhon in, hiche lai ni thum aumna lhon a chun jan seh le vahdoh jipa chu avahdoh lou phat in, Jessica nu le pa jong chu alungdong lhon in, Jessica nu in agadong tai. Najipa hi jan seh le vahdoh ji ahilou ham, ida tulai vahdoh lou ahitam, tia adoh le Jessica in jong donbutna vah ji jong hilouvin athipbeh in aum jenge. Jessica nu chun Jessica koma chun, najipa hi ipi mihem hihen lang, Lhomi hijongle i in langin hung puiyin, hilang hun thakhat in um utin, keini jong nanu le napa jong kalungmong diu ahi, atipeh le Jessica vang chu anom mong mong poi. Jessica anop lou jeh chu ajipa hi Lhomi ahin, jan full moon jan le vahdoh ji ahin, chulai ahin aumna langan mihem themthat kha le boi jinte, tin ama jong lunggim tah in aum tai. Ajipa aseipeh le ajipan, nanu le napa anopna na le eini jong iga um hih dam chomkhat, atin Jessica nu le pa koma chun ajipa in jong, keini jong kahung phei lhon ding ahi, nasei bang uva chu in langa chu chomkhat i umkhom diu ahi, atipeh tai. Chuin amaho jong in langa dingin akitol phei tauve. Inla lampi kah in police hon ana tang uvin, nangho hoikom che ding nahiu ham, tia adoh leu, anu le apa in jong, keiho hi in lang kile ding kahiuve, atipeh e. Hichun police hon jong ana lhadoh kit tauve. In alhun phat uvin amahon jong neh le don akisem uvin jan a imu tauve. Jan imut a chun pasalpa hi avahdoh in, aumna langa chun thipbeh in ana che phei kit in, hinlah mihem tobang abah lou phat a chun, aman jong min eimu a eitha sanga atin, aumna langa, agam langa chun ana kile kit tai. Ajingkah ahung hi phat in Jessica nu le pa in ajipa chu aholmo lhon phat in Jessica koma agache leu, Jessica koma jong ana um deh lou phat in, amani jong alungdong lhon in, Jessica koma chu, najipa hin jana chu kavahdoh ding ahi ati, asei kha em atile, Jessica in, imacha vang eiseipeh poi, atipeh tai. Jessica jong chun gari apuiyin, amani umna lhon pasalpa umna lam gammang lah a chun alut in, in mun a chun ana galhung tai. Hinlah ajipa chu amu deh pon, aman jong jan chan angah in, angahdoh phat in, ajipa koma chun, idan a jam ham tia adoh le, ajipa in jong hitin ahin donbut e. Kei nangho bangbang kahipoi, kei kahina achom in, hilanga khosunga chu kaum le, manlouva kathi ding jeh a, kahina hi ken jong akichatpeh jeh ahi, hilanga hi kana che ahitai, ahin tipeh e. Jessica in vang, ken nang kalungset in ida, chuho jeh a chu ken nang kadalhah ding ham, atin. Hilai mun mama a chun amani jong kipah tah in ana umkhom kit lhon tai. Jessica nu le pa chun amani lunggel a chu, kholanga chu puidoh a, tabanga chu mithem ahung tha tengle amanin jong, hiche hi mihem ahipoi tia police ho, sepai ho thasah ding agot jeh uva chu ana puiphei lhon ahi. Jessica jong inlang ahung gei phat in, anu le pa jong alunggim in, hiche lhomipa koma hi che kit ahitante ati lhon in, amanin jong police ho kipuiyin chulai gamsunga chun ache lut tauve. Hilai gamsung alut uva chun, jan thim noi lah ahi jeh a chun, amani chu gari sunga aum lhon in, sepai ho vang chun chulai mun a chun Jessica le pasalpa chu agahol lhon e. Jessica le ajipa jong chu jan a chun lampi lang chu ahung jon lhon in ahile, lampi a humpi bahkai hin ana ngah lhon in, amani chu tha ding agot phat in, pasalpa jong chu lhomi in ahung kisoh in, hiche humpi bahkai chu aman jong imacha hilouvin ana that paipai kit tai. Hiche laiya humpi ana tha lah pet a chun, sepai hon ahung mu uvin, meipum a ahung kap leu, vangphat umtah in lhomipa vang chu akap kha pouve. Hinlah Jessica chu akeng akap khah peh uvin, Jessica jong aumna mun a chun alhu den jenge. Jessica nu le pan jong Jessica chu gari sunga apuilut lhon in, ajingin police hon inquiry bol dingin Jessica chu police station a akou tauve. Jessica in jong police ho komin akilep in, police pan, hichea lhomi hungdoh chu iti nang nahuhdoh thei ham, tia adoh le, kengin kahungin lampi a kahung jing laiyin, humpi bahkai kamu in, hiche humpi bahkai chun eitha ding phat na chu, lhomi chu hoi koma kona hungdoh ham jong kahepoi. Aman humpi bahkai chu athat in, kei kasoh cheh e, atipeh e. Police pa in jong Jessica thusei chu ana tahsan in, aman jong ana lhadoh tai. Hichea Jessica jong in alhun a chun anu le apan adongin, ipi naseipeh em, tia adoh le, ken jong kajipa pasalpa chu kasei lem e, atipeh le, Jessica pa jong chu alung ahang valin, alunggel lhon a, alunggu a ana kikoi jing u tha ding, atiuva, Jessica jipa chu Jessica toh khentei ding ati lhon jeh a chu amani hin tha dinga ana kihou lhon chu apa jong alunghang valin ahung kiseidoh e. Chea chun Jessica in jong alungna valin anu le pa umna a kona chun ajamdoh paipai in, gamsung lam amani pasalpa toh achenna lam lhon chu ajon kit tai. Ajing hin Jessica pa hi police station a ache in, sepai ho chu thil umdan ho aseipeh le, amahon jong hiche lhomi chu tha ding tin hiche lai gamsunga chun agalut kit tauve. Pasalpa in jong ahet phat in ahung lut u chu, aman jong sepai ho chu aban tha in hinlah sepai khat pa vang chu ana that poi. Pasal pa in ana tha lou jeh chu Jessica dinga chu sepai lamkai pa chu apa neo ana hi dan ahi. Hlomi jong chun that louvin adalhah in ahile, sepai pa jong chun ameipum ahung satdoh in, Hlomi pa chu adoi in ahile, pasal pa in jong ahung hedoh in, vadung langin akichom lha paipai tai. Sepai pa jong chun, hiche lai mun a chun, thingphung khat in akitung in, sniper akichoi in, hiche Hlomi pa chu ahung phat phat le kaplih ding ati jeh a chun, aman jong ana ngah ngah jing e. Hiche laiya angah na don chu ahile, Jessica in kom a thingphunga chu kem ana doh a, sepai pa chun ana ngah ahi. Sun nilhum in angah in, sun lah ahin pasal pa chu ahung in, hinlah aman ana hepoi, Hlomi hi lam chu. Sun lah ahin pasal pa jong chu ahung in, Jessica chu toh akikol to lhon in, aman jong Jessica koma chun, nei lungset kakipah nai, hinlah nang nagenthei val e, atipeh le, Jessica in jong, ken kalungset chu thipi jong leng khoh kasapoi, atipeh in, amani jong kipah tah in insunga akijot lut kit lhon tai. Jan ahung hitan, pasal pa jong chu ana vahdoh kit tai. Chulaiya avahdoh na chu, sepai pa jong hin aumna thingphunga kona chu kidoh tah in ana doi in, amasanga chun aman jong ana ngah jing jing e. Pasal pa jong ache che in ahile, ngei hon ahung bop uvin, aman jong Hlomi hina chu ahung doh kit tan. Chua chun ngei sese chu athat doh in, ama jong aga kisen le, sepai pa jong chun adah tah ahung kappeh in, ama jong alung ahang val in thingphunga chun akal touvin, sepai pa jong chu boh ni aso tai. Hlomi pa, pasal pa jong chun alel val jeh a chun in jon talouvin gamlah a chun thingphunga akingai khovah tan. Jingkah lam ahung hi phat in aman jong in lam ajon in, hinlah Jessica chun kipah tah a ana lim dinga ana kigot chu aman agel phah lou lang tah a, pasal pa chu meipum a kap kha u chu ahet phat in, ajipa anao vop seipeh ding ati jong chu ana seipeh man tapoi. Jessica in ajipa ajen jing lai a chun, pasal pa in jong, ipi ham nei seipeh got chu, nasei lou vangin, ipi nei seipeh got nam kahe nai, sei jing in, atipeh le, Jessica in jong ajipa koma chun, ken nao kavop e, aga ti le, pasal pa jong akipah val in, chulai don tah a chun Jessica nu le pa chun army ho ahung kipui uva, ahung bulu langsang u chu ana hitai. Jessica le ajipa jong chu tol langa ahung pot lhon le, apam sese a chun sepai hon ana um kimvel uvin, Jessica nu le pa in Jessica chu apui phei uvin, hinlah pasal pa vang chulai mun a chun ana um den tai. Pasal pa hi aumna mun a chu sepai ho hin atha u ham, atha lou u ham hi episode 3 lang teng le ana kihe tante, ana ngah jing u hite episode 3.